Yie oix gorngv taux jiex wuom nyei leiz. Mbuo yietc zungv nyei naaiv mienh oix zuqc dauh dauh hiuv duqv taux jiex wuom nyei leiz nyei gorn-ndoqv ndongc haaix, dongh haaix norm dorngx, ndongc haaix ndo, ndongc haaix jienv liuz, aav dangh dorh zuqc mienh naaic orqc. Mienh naaic gaax, jiex wuom nyei leiz naaic haaix nyungc? Mbuo zuqc haih dau. Jiex wuom nyei leiz naaic maaih eix leiz hnangv haaix? Oix zuqc hnangv nor zoux, mbuo oix zuqc haih dau nyei wuov. Aamen. Hnangv naaic mbuo nduov wuov, maaih Ging-Sou oix koi mangc nor, gunv koi mangc oc. Yie da'yietv kang Ging-Sou se yiem Matv^taai Ging-Sou 28 zaang 16 mingh taux 20 oc. Gorngv wuov deix 11 dauh sai-gorx mingh Gaa^li^li Saengv taux Yesu heuc ninh mbuo mingh wuov norm mbong. Yietv buatc Yesu, ninh mbuo ziouc gueic njiec baaix ninh, mv baac maaih deix corc hnyouv maiv dingc. Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Aamen. Naaiv se nduov jiex wuom nyei leiz nyei gorn-ndoqv dongh naaiv orqc. Naaiv Yesu nyei lingc ninh hatc mbuo, ninh heuc mbuo zuqc hnangv naaiv zoux tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Ninh gorngv heuc mingh gormx lungh ndiev mienh, mingh gormx lungh ndiev mingh dorh mienh daaih zoux ninh nyei sai-gorx. Ninh mv zeiz gorngv heuc mbuo mingh gormx lungh ndiev mienh liuz dorh mienh daaih sienx ninh, mv baac ninh gorngv heuc dorh mienh daaih zoux ninh sai-gorx, zuqc tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox jiex wuom nyei leiz. Liuz nzunc yaac zuqc njaaux ninh mbuo nyungc-nyungc dongh wuov ninh oix bun mbuo zoux nyei wuov deix wuov orqc. Mbuo sienx ndaangc nyei mienh, wuov zanc mbuo daaih sienx nyei mienh, maaih mienh sienx ndaangc mi'aqv, ninh mbuo cingx daaih dorh jienv mbuo mingh jiex wuom nyei leiz, liuz nzunc njaaux mbuo orqc, njaaux mbuo haih daaih liuz nzunc mbuo aengx oix zuqc nduov mingh tengx nqa'haav sienx nyei mienh jiex wuom nyei leiz liuz aengx njaaux ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo yietc torngx yietc torngx nyei oix zuqc hnangv naaiv zoux jienv mingh taux Yesu da'nqaang. Aengx maaih kang Ging-Sou yie oix bun mbuo mangc taux nduov, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou gunv koi mangc gorngv maaih nor muangx oc. Yiem mbuo Maako Ging-Sou 16 zaang 15 yiemc 16 yiemc ninh gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Haaix dauh sienx yaac jiex wuom nyei leiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Haaix dauh maiv sienx, wuov dauh zuqc dingc zuiz. Jiex wuom nyei leiz naaiv jienv haic nyei, mv baac jiex wuom nyei leiz ganh njoux duqv mbuo. Mbuo zuqc sienx Yesu, mbuo nyei hnyouv sienx Yesu. Liuz mbuo jiex wuom nyei leiz naaic, mbuo zoux beih zaangc nyei jauv bun mienh buatc gorngv mbuo nyei mba'nziu tiuv mi'aqv. Mbuo guangc loz-jauv mi'aqv. Mbuo guangc loz-sienx fim mi'aqv. Mbuo daaih sienx Yesu, mbuo gan Yesu aqv, hnangv nor. Se gorngv hnangv nduov wuov, mbuo nyei hnyouv hnangv nor sienx nor, mv gunv gorngv mienh caa mbuo mingh nduov wuov wuonx jienv fai zatv njiec ndiev wuom njiec ndiev ndoqv mingh yietc mong nyei zorqv cuotv daaih mv baac tengx duqv haaix nyungc. Mbuo daaih duqv njoux hnangv nor nyungc aqv. Liuz nor jiex wuom nyei leiz naaic jienv haic nyei, mbuo zuqc ei jienv zoux. Da'faanh mbuo nyei hnyouv tiuv liuz mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo ei jienv zoux bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv gengh tiuv mi'aqv. Mv baac se gorngv hnangv mbuo nyei hnyouv mv tiuv liuz, nduov wuov mienh aapv mbuo fai mbuo la'guaih nduov wuov mingh seix mangc aqv fai, mv baac mbuo nyei hnyouv za'gengh sienx Yesu nor, jiex wuom nyei leiz naaic jiex jiex yaac mv maaih mueiz. Nduov wuov, mbuo buatc yiem naaiv nduov wuov Ging-Sou naaiv maaih dongh Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax wuov dingh hnoi mbuo buatc maaih i dauh janx-zaqc, maaih dauh yiem zaaix, maaih dauh yiem mbiaauc, maaih dauh nduov wuov gorngv doqc Yesu, maaih dauh gorngv mbuox wuov dauh, mbuo naaiv baamz zuiz, mbuo daaih horpc zuqc dingc zuiz hnangv naaiv, mv baac ninh naaic benx yietc dauh kuv mienh, mv horpc zuqc dingc zuiz nor liuz, ninh gorngv mbuox Yesu, Meih bieqc meih nyei guoqv nyei ziangh hoc jangx jienv yie oc, duqv la'kuqv yie oc nor liuz, ninh Yesu ziouc gorngv mbuox ninh, Ih hnoi meih caux yie duqv bieqc nduov wuov tin-dorngh nyei guoqv aqv orqc. Naaiv se gorngv taux wuov dauh naaiv ninh mv duqv jiex wuom nyei leiz. Ninh yaac mv duqv zoux yietc nyungc longx nyei sic. Ninh benx mienh waaic mienh, zuqc ding jienv ziepc nzaangc jaax daic aqv. Mv baac ninh hnyouv tiuv mi'aqv orqc. Ninh hnyouv tiuv mingh gorngv, Ziouv aac, mv dungx la'kuqv yie oc. Meih bieqc meih guoqv jangx jienv yie nor, ninh ziouc duqv bieqc mi'aqv. Aamen. Hnangv naaic, jienv jiex mbuo nyei hnyouv oix zuqc sienx. Sienx, se gorngv mbuo nyei hnyouv sienx liuz nor, mbuo haih zoux duqv naaic mbuo zuqc jiex nyei wuom nyei leiz, weic zuqc ninh zaangc mbuo daaih ni, ninh hatc mbuo ni, ninh heuc mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor zoux nor ni. Yiem Lomaa Ging-Sou da'luoqc zaang da'feix yiemc wuov orqc, Ging-Sou nyei waac gorngv taux mbuo jiex wuom nyei leiz naaiv, mbuo ziemx wuom njiec ga'ndiev naaic, beiv taux mbuo duqv daic mi'aqv, mbuo caux jienv Yesu daic mi'aqv, mbuo nyei loz-maengc daic mi'aqv, dorh mingh biopv jienv aqv. Njiec ga'ndiev wuom mi'aqv, hnangv Yesu bieqc kuotv wuov nor, bieqc zouv wuov nor. Liuz nzunc mbuo yietv cuotv naaic, hnangv Yesu panh nangh nor, caux jienv ninh cuotv daaih. Liuz nzunc mbuo benx siang-mienh mi'aqv orqc. Mbuo nyei hnyouv tiuv nzengc, mv daan mbuo nyei hnyouv hnangv, mv baac mbuo lingh wuonh naaic tiuv nzengc mi'aqv, mbuo benx siang-mienh mi'aqv. Liuz nzunc aeqv, nduov mbuo loz dauh wuov ninh daic mi'aqv liuz, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, duqv Tin-Hungh nyei maengc yiem mbuo nyei sin. Aamen. Tin-Hungh mv zeiz daan oix mbuo jiex wuom nyei leiz hnangv, mv baac mbuo yietv jiex liuz wuom nyei leiz, mbuo yietv sienx jienv Yesu jiex wuom nyei leiz, mbuox lungh ndiev mienh, mbuox nduov, mbuo muoz-doic cien-ceqv, mbuox Saadaan, mbuox mienv, mbuox tin-cai, mbuox fin-mienh, mbuox Tin-Hungh, yie tiuv mi'aqv. Yie benx siang-mienh mi'aqv. Yie gan Yesu aqv. Yangh naaiv jiex yie benx Yesu nyei mienh mi'aqv. Yie benx ninh nyei horqc saeng aqv. Liuz nduov, ninh oix mbuo doqc sou hnangv jangx fu'jueiv gorngv wuov, doqc sou, doqc sou naaiv mv zeiz gorngv mbuo nduov la'guaih doqc jienv mingh, muangx jienv mingh liuz ziangx mi'aqv. Mv baac ninh oix mbuo doqc liuz bieqc hnyouv, gorngv haaix nyungc naaic zuqc hnoi zoux, haaix nyungc hnoi zuqc hnoi zoux liuz nzunc mbuo zorqv cuotv daaih longc oc. Beiv hnangv jiex daaih ziangh hoc maaih dauh maaih deix mienh naaic nzuih nduov mbiaangc daaih jien-kangv zioux mienh. Mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zioux mienh gengh sutv. Zoux dien hnyouv daaih mbuo piqv meih, mbong piqv meih, nzuqc hngaqv meih, congx buonv meih, cang nzopv meih, hnangv naaiv hnangv wuov oc. Maaih dauh baav mienh naaic, zeiz nduov zioux mienh siepv sutv, bun meih zuqc cancer daic, bun meih zuqc มะเร็ง daic, hnangv naaiv hnangv wuov gorngv seix sutv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv duqv zioux mienh. Mbuo zioux mienh, mbuo zioux zuqc mbuo ganh. Liuz nzunc mbuo zuqc tiuv, mv dungx zioux mienh oc. Nduov wuov, nzunc mbuo tiuv jienv mingh, yietc nzunc tiuv nyungc, yietc nzunc tiuv nyungc, tiuv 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 jienv mingh, mbuo dorh ninh nyei waac daaih longc. Ninh nyei waac gorngv, yiem wuov biauv nqox zuqc hnamv auv hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor. Yesu hnamv gau jiu-baang siangx laengz daic weic ninh nyei jiu-baang nyei. Nqox zuqc hnamv auv ndongc naaic. Zinh nyaanh lorz duqv daaih bun auv nzengc. Auv dorh mingh jaa auv mbiouh zoux nyungc zoux liuz nzunc mbuo daaih nduov wuov, ninh bun mbuo daaih maaiz lunch zoux nyungc lo haaix mbuo maanc dorn deix mingh zoux. Liuz auv oix zuqc taaih nqox hnangv jiu-baang taaih Yesu nor. Jiu-baang hnangv nor taaih Yesu, jiu-baang ndorm-ndorm muonz-muonz nduov baaix ninh, dorh longx jiex nyei ga'naaiv daaih bun ninh, nduov ceng ninh oc. Auv oix zuqc ceng nqox, yiem haaix dauh zuqc ceng jienv nyei nqox naaiv ziangh horngh haic, nyei nqox naaiv benx yietc dauh mienh longx mienh, nyei nqox naaiv hnyouv ndaauv, nyei nqox naaiv hnyouv jangv. Mv gunv gorngv ninh hnyouv a'hneiv ndaauv, hnyouv a'hneiv jangv, mv baac gunv ceng maaih ceng dongh ninh hnyouv ndaauv hnyouv jangv, okay? Hnangv yie naaiv oc, qiex jiez ziangh hoc ndorm mienh mienv nyei, nyei auv daaih taux gorngv, Uv, nyei nqox naaic gengh nzueic gorx, hnyouv yaac longx naaiv. Ga'se naaiv haiz zeiz yietc deix, mv baac ninh gunv gorngv gunv haiz, naaiv gengh zeiz yiem ba'lorc. Tin-Hungh zorc jienv mingh, gunv zoux gunv tiuv, gunv zoux gunv tiuv oc. Auv nqox oix zuqc lorz waac longx nyei gaam nyei daaih gorngv bun auv a'hneiv. Auv oix zuqc lorz waac longx nyei gaam nyei gorngv daaih bun nqox a'hneiv. Ging-Sou njaaux mbuo heuc mbuo zuqc hnangv nor, heuc mbuo mv dungx mingh ndau wuov naaiv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem biauv caux auv, nqox heuc, auv heuc nqox, Janx-lorqc-hec aqv. Nqox heuc auv, Jiepv nyei aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh gorngv heuc, nduov nqox zuqc heuc auv, O nyei hungh maac. Auv zuqc heuc nqox, Nyei hungh diex. Mbuo zuqc lorz waac longx nyei gorngv liuz bun mbuo a'hneiv nyei. Mv dungx yiem biauv meih heuc waac-doqc, yie heuc waac-doqc, cuotv naaiv buatc mienh nyei auv mienh nyei nqox, o, gengh lauh haic, buatc meih niaa, longx haic niaa, ih zanc duqv buatc meih orqc, mv dungx gengh buatc nduov hmien njangv nyei. Meih zoux haaix nyungc gorngv deix waac bun meih auv, zoux haaix nyungc gorngv deix waac bun meih nqox, liuz mingh gorngv bun mienh nyei auv, gorngv bun mienh nyei nqox. Nduov wuov, mbuo maaih waac maaih sic maaih haaix nyungc daaih haaix dauh mangc? Butv baengc gueic jienv haaix dauh mangc? Auv mangc, nqox mangc, mv zeiz? Mv zeiz ga'hlen nyei mienh orqc. Hnangv naaic mbuo, nduov wuov Ging-Sou njaaux mbuo zuqc hnangv nor zoux nyungc wuov. Liuz nor nzunc naaiv yaac dorh fu'jueiv yaac yietc nyungc, nduov muoz caux muoz-doic orqc, maaih deix muoz-doic naaic mv oix buatc hmien, meih mv oix mangc yie mv oix mangc meih. Nduov wuov Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc laanh hnamv laanh, laanh guangc laanh nyei zuiz, guangc yaac za'gengh guangc mi'aqv, mv dungx dorh daaih nzangc, mv dungx dorh daaih jangx aqv. Liuz zuqc laanh caux laanh zoux longx, lorz waac nyei gorngv, lorz waac longx nyei gorngv, tor jienv qiex gorngv caux muoz-doic gauh longx jiex, mingh caux deic-bung mienh, hiuv duqv doic nyei mienh tor jienv qiex gorngv bun ninh mbuo muangx. Aamen. Hnangv nor, Tin-Hungh oix mbuo hoqc, oix mbuo zuotc, oix mbuo zuotc daaih liuz dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc, longc yiem mbuo nyei maengc liuz zuqc longx nyei jauv cuotv daaih liuz mbuo zuqc mingh mbuox mienh gorngv, O, yie za'gengh aqv, yie mbuo buonc mienh naaiv wuov zanc ga'sie hiuv duqv Tin-Hungh naaic, nduov wuov, yietc dangh yaac caux doix njiec. Auv-nqox doic naaic ndorm-ndorm muonz-muonz nzaeng jienv jaax, fu'jueiv caux domh mienh naaic daaih hnoi-hnoi nduov wuov nzaeng jienv jaax fai muoz-doic hnoi-hnoi mborqv jienv jaax yiem lo haaix. Ih zanc Tin-Hungh zorc fai yie mbuo, yie mbuo tiuv jienv mingh tiuv camv haic, yie mbuo gengh haiz duqv njien-youh a'hneiv nyei. Mbuo dorh mingh zoux zorng-zengx bun mienh nyungc aqv, gorngv mbuo mienh muangx orqc. Nduov wuov maaih deix se gorngv taux zorc sin zaangc nyei baengc. Mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, butv baengc daaih maiv doic heuc ong-taaix, heuc yietc nzunc, o yoc, nzunc naaiv qiemx jienv ngongh, qiemx jienv dungz, qiemx jienv ziex nduov wuov kuaaiv zeiv zuqc lorz mienh daaih tengx sipv lo haaix aqv. Daix jai daix dungz daix nyungc daix nyungc lorz mienh daaih zoux zeiv lorz sai ong lo haaix, dongh wuov haaix buonc mienh maaih m'jangc dorn maaih mengh maaih hoc fai maaih hmien nyei mienh wuov deix nor, sai ong ninh mbuo a'hneiv nyei, mienv ong a'hneiv daaih tengx sipv. Dongh mienh jomc mienh lo haaix, auv-guaav auv-leih lo haaix, auv-leih auv-guaav naaic mv baac se gorngv hnangv sai sipv mienv mienh ninh mbuo mangc liuz ninh mbuo tengx sipv liuz haih duqv bueix nyei nor ninh mbuo zoux aqv. Gorngv hnangv ninh mbuo mangc liuz ninh mbuo tengx sipv liuz mv haih duqv bueix, fai mangc liuz ninh mbuo mv oix bueix nor ninh mbuo mv mingh tengx sipv oc. Liuz nzunc naaiv mbuo doh naanc aqv orqc. Liuz wuov mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo buangh zuqc haaix nyungc yaac, O, yie mingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv meih zorc yie, heuc yietc cin nzunc yaac mv dorngc haaix dauh, aamen. Hnangv naaic mbuo maaih lamh dorngx hnangv. Mbuo nzauh nyei ziangh hoc mbuo maiv dorngx mingh gorngv, mbuo gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nzauh nyei ziangh hoc mbuo maiv dorngx mingh gorngv bun haaix dauh muangx. Mbuo ih zanc sienx Tin-Hungh daaih mbuo yietv nzauh mbuo gorngv bun haaix dauh muangx mienh yaac mengh baeqc mbuo caux mbuo Tin-Hungh gorngv duqv, aamen. Gorngv liuz nyiemv nyei nyiemv nzuonx nzuonx gorngv liuz mbuo duqv njien-youh mi'aqv, a'hneiv mi'aqv. Tin-Hungh daaih gorngv, Aav, meih daaih naaic laeh, mbuo muangx zoux hnyouv aqv. Ninh naaiv gorngv orqc, zeiz zeiz, mbuo hnangv naaic mbuo zuqc nduov doqc Ging-Sou, mangc gaax ninh hnangv nor njaaux mbuo, mbuo zuqc ndorm-ndorm muonz-muonz doqc. Mv zeiz gorngv yietc hnoi naaic zuqc doqc nduov yietc i buo mong mv zeiz lorqc, mv baac ndongc haaix yietc hnoi doqc diqv dien. Yietc hnoi doqc dien, maybe doqc nduov yietc yiemc i yiemc buo yiemc yietc zaang i zaang lo haaix orqc. Nduov yietc hnoi zuqc doqc dien liuz zuotc dunv dien, zuotc dunv dien liuz nzunc naaic, nduov yietc hnoi tiv jiex liuz, o, wuov zanc yie hiuv duqv deix zanc yie hiuv mi'aqv. Yietc hnyangx jiex liuz, o, wuov zanc yie hiuv duqv deix zanc yie hiuv mi'aqv. 10 hnyangx jiex liuz, horpc zuqc haih mingh zunh doz, haih mingh dorh mienh sienx Tin-Hungh, haih tengx mienh jiex wuom nyei leiz, haih nduov zoux fin-saeng lo haaix, mingh haaix dauh mingh duqv aqv. Mv zeiz gorngv sienx liuz 10 hnyangx jiex mingh mv baac mbuo corc zuqc nduov mienh daaih dorh mbuo nor, hnangv naaic mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zuqc tiuv, mbuo zuqc hoqc. Liuz yie naaiv mingh 10 hnyangx wuov ndaangc maengx mangc daaih nqaang mbuo zuqc mv dungx hnangv ih zanc nor. Nduov mbuo siang sienx daaih nyei benx hnyouv mangc oc. Sienx Tin-Hungh naaiv hnangv fu'jueiv cuotv seix nor. Siang sienx daaih nyei ziangh hoc naaic mbuo mv zuqc hiuv nyungc. Maaih muoz-doic, maaih nduov jiu-baang muoz-doic ziex dauh fin-saeng ziex dauh daaih tengx mbuo daaih hnangv hnangv nduov mbuo juangc doic dauh fu'jueiv nor oc. Mv baac yietc hnyangx jiex liuz, i hnyangx jiex liuz naaic mbuo zuqc henv jiez sin daaih gaax zuqc lorz nyanc lorz hopv duqv nyungc wuov. Zeiz mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv naaic dorh gorx 10 lengh hnyangx mv baac ninh ganh maiv uix duqv ninh ganh naaic ปัญหา zeiz. Hnangv naaic mbuo zuqc uix duqv mbuo ganh oc, mbuo maaih hoqc jienv mingh. Dongh wuov mbuo gaengh duqv jiez gorn wuov deix, yie naaiv mingh mbuo jiez gorn hoqc jienv mingh. Mbuo benx Giduc nyei mienh maaih i diuh lingc hnangv mbuo zuqc jangx, mv zeiz 10 diuh lingc oc. Da'yietv se zuqc hnamv Tin-Hungh nzengc mbuo nyei hnyouv, nzengc mbuo nyei za'eix, nzengc mbuo nyei qaqv, nzengc mbuo nyei cong-mengh. Hnangv naaic bun cing gorngv, da'yietv mbuo zuqc doqc Ging-Sou, da'nyeic mbuo zuqc caux ninh daux gaux gorngv waac ndorm-ndorm muonz-muonz. Gorngv waac naaiv zuqc gorngv, wuov zuqc hnangv wuov sienx mienv nyei mienh wuov zuqc benx sai mienh haih gorngv waac nyei, haih gorngv duqv zeiz. Mbuo caux ninh gorngv waac naaic dorngx yie ninh benx mbuo, ninh za'gengh mbuo nyei die oc. Liuz mbuo mingh taux mbuox ninh lungh ndorm jiez sin daaih, O, baengh orn ndorm daaih aac, laengz zingh meih bun yie hnoi nyie daaih, hitv yie nyie daaih jiez sin daaih. Ndau wuov yie laengz zingh meih bun nyei sin zaangc, ndau wuov meih zorc jienv sin zaangc mingh aqv. Meih bun yie maaih hnaangx nyanc, maaih biauv yiem, maaih coux-buonc, maaih lui-houx zuqv, maaih suangx hongc, maaih hmuangx-doic lo haaix oc. Daaih hnangv caux mienh gorngv waac nor hnangv. Liuz nzunc naaic mbuo zuqc zuotc ninh Ging-Sou, zuotc duqv daaih liuz zuqc duqv mingh longc, benx muangx waac nyei fu'jueiv oc. Hnangv nor hnangv. Liuz da'nyeic aeqv, zuqc hnamv mbuo nyei hmuangx-doic, hnamv mbuo nyei mienh muoz, hnamv mbuo nyei cien-ceqv, hnamv mbuo nyei jiu-baang mienh muoz. Nduov haaix zanc yaac mangc gaax nduov mbuo, ninh mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc mingh tengx. Nduov wuov Tin-Hungh naaiv ninh mv zeiz benx wuov 911, mbuo maaih sic mingh lorz ninh hnangv, mbuo mv maaih sic mv lorz ninh. Nduov wuov mv zeiz. Ninh oix mbuo haaix zanc yaac caux ninh gorngv jienv waac yiem, haaix zanc yaac caux ninh nyei naamh nyouz, jiu-baang muoz-doic, gapv doic, lauh lauh gapv doic, ninh mbuo zoux leiz-baaix haaix ndau mbuo zuqc mingh caux jienv ninh mbuo zoux. Zanc liuz se gorngv mbuo maaih emergency mbuo mv haih mingh duqv nor, ok, gorngv mbuo mingh duqv naaic mbuo zuqc mingh tengx weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo jiex wuom nyei leiz naaiv jienv nyei, zuqc jiex nyei. Mv baac se gorngv hnangv mbuo mingh sienx gorngv mv duqv jiex wuom nyei leiz liuz ziouc mv duqv njoux naaic, mv zeiz oc. Ging-Sou mv duqv nor gorngv. Mbuo jiex wuom nyei leiz naaiv se mbuo nyei hnyouv tiuv mi'aqv. Liuz mbuo jiex wuom nyei leiz zoux bun lungh ndiev mienh buatc, zoux bun mienv buatc, zoux bun tin-cai buatc, zoux bun Tin-Hungh buatc gorngv nyei hnyouv tiuv mi'aqv. Nduov yie daaih lorz Tin-Hungh aqv, yangh naaiv jiex, yie benx Tin-Hungh nyei mi'aqv hnangv nor oc. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Yie mbuo tin-dorngh Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv meih bun yie mbuo ih hnoi duqv caux jienv deix muoz-doic yiem naaiv hoqc taux die nyei hnoi. Laengz zingh deix nduov dorc mbuo muoc mbuo yietc zungv ziex dauh a'hneiv gorx, longc qaqv gorx, longc hnyouv gorx, zoux duqv lai-hnaangx camv gorx, Ziouv aac, bun yie mbuo yietc zungv nyanc liuz deix lai-hnaangx yaac wangc siangx. Ziouv meih gorngv yie mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac joux-joux aac, yiem Tin-Hungh nyei nzuih cuotv daaih. Ziouv, ih hnoi yie mbuo haiz liuz deix bun yie mbuo jangx jienv gorngv nduov yie mbuo, Ziouv meih oix bun yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz, benx meih nyei horqc saeng, oix bun yie mbuo hiuv duqv meih camv jienv faaux, doqc meih Ging-Sou caux meih gorngv waac, liuz nduov bun yie mbuo jangx jienv yie mbuo nyei mienh muoz-doic cien-ceqv tengx ninh mbuo daux gaux, caux ninh mbuo nduov gorngv waac orn ninh mbuo hnyouv lo haic. Ziouv, ninh jiex Tin-Hungh bun yie mbuo nduov tengx yie mbuo, bun yie mbuo yiem naaiv ziangh yie mbuo maengc daaih haih bun Ziouv nyei mengh duqv njang-laangc oc. Ziouv, tov meih ceix fuqv bun mbenc lai-hnaangx nyei mienh, zouv nyei mienh yietc zungv dauh dauh nyanc nyei mienh. Ziouv aac, bun yie mbuo nyanc liuz nduov mv maaih zorc guaix yie mbuo nyei sin zaangc oc. Ziouv aac, tov beu jienv mv bun maaih zorc guaix yietc dauh mienh nyei sin zaangc. Nyanc liuz haaix nyungc yaac nyanc liuz kuv nyei, liuz longx nyei, bun nzuonx mingh henv nyei nyungc. Laengz jiex Tin-Hungh, laengz zingh. Dengv Yesu nyei mbuox mbuo daux gaux. Aamen.